Becek. Rame-rame kemari. Hah? Ente kemari ngapain rame-rame begini? Buset deh. Tetangga saya lagi pada duduk, lagi pada nonton TV, lagi pada sarapan, abang nyampe kemari rame-rame mau ngapain? Emang asal abang tahu atasnya meja dibungkus plastik, di atas plastik kasih sampai. Emang sengaja di kampung gue bikin berisik biar orang kampung sini pada tahu kalau bagi hadiah sama bukannya. Udah pada nyampe. Oh, seperti itu? Ya, seperti itu salah. Saya tidak menduga. Eh bang, rumah Gedongan, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Abang dari mana mau kemana lewat ini kampung kudu permisi. Jadi saya nyampe kudu permisi sama Ya abang. kudu permisi, kudu punya akhlak dan sopan santun. Oh begitu bang. Seperti itu. Eh bang, laksana ibu seorang keramat, abang kalau ngomong kudu hati-hati. Saya sama Bang Yadi dan rombongannya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh bang, ke kampung keramat jangan lupa beli korma, makan tapai di lari. Hormat abang udah saya terima, lantaran apa abang nyampe kemari? Buset, abang kagak ngeliat apabila ada rombongan yang bajunya menor-menor begini udah pasti ada tujuannya bang. Tujuannya ngapain? Kalau bukan kelapa puan, kagak mungkin saya petikin yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan, kagak mungkin Bang Yadi serombongan. Hanya abangnya, engkongnya, engkong ikut ya. Nyampe ke kampung ini. Oh jadi nyampe ke kampung ini mau itu mencari perempuan? Wah, pasti nenek-nenek kali. Di kampungnya banyak. Eh bang, kagak salah abang ke pasar kenari, tapi jangan lupa beli bumbu masaknya. Kagak salah abang pada nyampe kemari, tapi itu sayang perawan udah ada yang punya. Bisa ini punya bang. Udah ada yang punya. Cuma saya tanya dulu. Coba tanyain. Bang Yadi, orang ada yang punya kenapa usir jangan bang? Hah? Ambil kota memangnya? Usah kesulitan. Bang, saya dapat amanat dari Bang Yadi, katanya teruntuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Yadi yang ngajiin. Biar kata anak hadroh pada mati, bekalah tanah. Itu anak perempuan bang langsung jadiin. Yaudah, aduh, udah pada mampus lu. Masa juga saya nggak mungkin. Lah, bisa berapa ini bang itu? Oh jadi seperti itu. Nah, Eh bang, burung nuri terbang kawan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Kalau emang abang kesini, lantaran anak perawan, emang di kampung abang gak ada yang cakep. Buset deh. Bang Yadi, kita nyampe kemarin katanya di kampung kita kagak ada yang cakep perawan. Kan kurang ajar ya. Buset bang, burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Ya kan? Ya. Bang Yadi berdua di kampung saya bukan kagak ada perempuan yang cakep, tapi lantaran Bang Yadi sama Po Aminah cintanya udah nyangkut di hati. Udah nyangkut di hati. Iya, makanya dia masalah mau nyampe. Eh bang, pangkas satu langkah lu kembali. Kaki lu gua patahin. Selangkah doang. Tuh. Hati-hati banyak ngomongan nih. Eh, di sana. Eh bang, mangga busuk Woi, dia. woi, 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 sini. Sini ini. Eh bang, mangga busuk di pinggir ampang, pohon kebun banyak seratnya. Oh gitu. Perkara masuk soal gampang bang. Lu penuhin dulu syarat-syaratnya. Oh jadi masuk sini udah ada salah. Udah ada syarat-syaratnya. Buset. Nenek-nenek yang lipernya warna biru ada. Wah, nggak ada no. Apa kagak ada di belakang lo perambutan anak mobil bang? Tahu lo perambutan taruhnya di mana malah bingung. Oh jadi udah ada syaratnya bang? Udah ada syaratnya. Eh bang, supir kuasi namanya Usin siang-siang dia jalanin. Perkara salat kalau kamu sebutin. Abang minta nenek-nenek pakai legging, saya bermain. Bisa dimaki. Ogah. Buat apa sama sesuatu? Eh bang, kuda lumping dari Tangerang ke Diping Mate sambil mencari menantu. Lu pasang kuping biar terang, hadepin gua punya malam pintu. Oh jadi kamu kemarin suruh ngerubin malam itu? Suruh ngerubin malam pintu bang, gua dibayar 3,5 juta bang untuk satu kaki. Satu kaki doang? Satu kaki buat lawan-lawan orang. Bang, kaki gitu bang. Tuh, begitu tuh. Oh jadi kalau kemarin saya suruh ngerubin malam itu dulu? Lu suruh ngerubin malam pintu dulu. Eh bang, kalau abang tahu yang namanya kali sematan, banyak batu jalannya licin. Kalau emang datang kemarin saya suruh ngadepin jagoan, gua kemarin saya kencingin. Buset. Lu apain? Kencingin. Lu apain? Ada bang. Pengen makan belum kopi saya. Saya belum kopi tuh jam pulang pagi. Mau minum besar ini. Parah mulu. Buru-buru mancing. Minum dulu. Maju lah. Bang aja nih bang. Betul. Oh ini jagoan abang. Ini jagoan saya. Eh bang, yang jagoannya rada mendingan dikit dulu lawak katanya antar sekarang jadi tempat pemancingan bawa jawara yang badannya keker jalan membawain punya cacingan. Bang, gua dikatain bocah cacingan bang. Ya udah lu mendingan minggir dulu. Biar kasih tunjuk kemaluan lu. Mana bang? Kemaluan. Eh kemaluan. Ambil, ambil, ambil. Mana bang? Phil, maju Phil. Dia duluan ini. Main, main, main. Aduh, main. Buset. Aduh, bayar lu. Itu baru kembang, belum buah, Mas. Ya, iya, tong, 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 tong. Bang Yadi dari kampung Selatan sampai kemari beres dulu. Tong, tong, bentar, tong. Mana jawaban abang kemarin? Sekarang gua ngertiin kalau. Oh, itu. Oh, jadi karburan. Neng, mau neng. Ya, ini bahasanya awewe lagi aja, mana gua duit. Lihat nih, lihat bang, kemuliaan bocah gua nih. Curang ente, Bang. Masa ngeluarin lelaki berdua, abang ngeluarin perempuan dewek? Lah, emang apa? Sejajar. Udah gede jadi bini tuh bocah. Emang apa? Buset, pinter nyari duit. Mana jagoan abang lagi? Aduh. Coba, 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 gue yang denger lu ngomong. Satu kata aja gue yang denger ngomong. Eh, buset. Laki-laki songong. Coba sebut R. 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 Lu mah hitungannya kejongosin gue ini. Lah kan gue di situ kenal juara, eh jawara. Sekarang dulu. Jawara. Mana lawan gua? Mana lawannya? Mana lawannya? Tuh apa yang kelihatan goblok? Ya. Gua nggak mau jelek amat sih lawan saya. Ini nggak lawan saya jelek amat sih. Buset, kelihatan jelek amat tuh. Eh asal lu tahu bang, nasi belum matang namanya alon. Jangan dimakan kalau perut sakit. Muka gua mirip bintang sinetron sama Raffi Ahmad beda dikit. Cakep dong. Oh, es gua. Gua mah orangnya Nyari, nyari. Ajak bahan. Eh, mana lu mikir ini? Ini orang lu dicek nih. Lagu baru. Yoi. Sampai itu anak lu dikeliat itu. Eh, bang, alang-alang empat kuda, bang. Ini alang pada pulang, bang. Daripada bini lu gua jadi janda. Oh, bini gua jadi janda. Nih bini gua, asal lu tahu. Wah, Rambutnya panjang kan? Iya, iya. Cuma pegangan doang apa? Bang, temenin saya sama dia. Lu ngapain sih? Pagi-pagi. Pegangan. Pegangin. Emang gua udah pakai golok lawan yang jelek, bang. Lu lawan gua lo. Baguan mereka pantat tilang lawan gua lo. Jagoan gue ngomong aja ngecer, gua takut berantem ngecer juga. Yeah. Bang, gua nggak pakai takut, bang, sama saya, bang. Lawan gua. Bang, kan gua kasih kode, bang, kalau gua Iya. berantem. Eh, gua mau lihat enggak, bang. Belum lu tahu dalamnya lawa. Lawa, lawa. Lawa. Eh, woi. Ngomong aja lanjut. Lawa, bang. Hati-hati. Coba. Lu tahu dalamnya lawa. Lawa. Gue yang tegesin tuh. Iya. Pasti lu tahu kali samanan. Tahu. Lu mau kenal yang namanya Jawara? Ya. Nih lu lihat tuh punya permainan. Wah, lu juga kaget apalagi ngeliat gua main lu. Iya, balapan ya. Ini coba gua ngeliat mainan lo. Eh, main. Eh. Pukul. Kamu dia itu buat gua. Bilang aja yang beliau. Lu lagi selek sama odol lu ya? Apa? Gua Gua jadi tadi deketin gua kagak tahan. Ya, iya. Eh bang, di sawah banyak begitu bang, apalagi di pemancingan. Lu jangan banyak bacot bang. Tadi kan lu nyuruhin mainan. Songong lu. Gua bilang lu tolol. Abang, abang gua saya punya abang Black. Eh bang, asal lu tahu bang. Lu mau lawan gua berarti bang. Lu pasti. Lu tahu dalamnya lawa. Gua nggak dibantu, salah. Dia emang gua sengaja biar dikata-katain. Dapat pahala. Lawa, lawa. Dapat pahala. Gua keren ya. Eh bang, Gua dengerin gua, setan. Eh bang, golok gua si utak pugel. Ujungnya dempak, tengahnya bugel. Lu kalau ngomong jangan bikin hati gua pegel. Tapi lu nggak kena gua depak, pala lu pegel. Kalau gue di bagel, lalu berani ya orang sini di bagel. Gua bisa ngagetin gua lu. Eh pukul, dia lagi. Jadi dipukul ini, jadi anu mabuk. Eh, stop, stop, stop. Stop. Gua belecok nih. Ngomong gampang, bisa ngangkatin. Eh, iya. Iya. Gua belecok nih. Lo kalau nggak mau Nggak mau dibacok sama orang jelek. lawan lu belum gawat lu katain gua lu. Oh, Wah. ini selalu sama lu. Hai, boy, my man. Main, main, main. Lu ngelain gua lu. Buset deh, udah jagoan gua ngomong aja ngelecer, berantem aja ngelecer. Ayo, mana lagi bang jagoan abang? Nah, tim abang yang kalah. Maju. Wah, ini nih. Udah gitu nih. Bukan lu. Eh, lu. Gua. Ya, Ngapa? Lu malah kan gua. ayo. Punya banding jauh buat gua. Punya. Coba gua dengar. Eh bang, kelap kelip lampu di pangkeng, makan rambutan, anak pakai kepancong. Eh abang jangan kaget jangan meleng, kenal balik. Cuma kau nama kacau. Eh, bentar, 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 bentar. Woi, woi, bang, bang. Ini jagoan begini. Ngomong aja jagoan gua aneh-aneh bang, jangan tuh ngomong aja. Jangan tuh ngomong aja. Iya, kayak gua. Enggak, kayak orang habis lem. Ah, nah, nah, nah. Eh, gue punya balasan buat lo. Udah diem. Gua Habis bilang, sore namanya malam, pas malam enak tidur. Kalau lu udah ngajak gue berantem, pantang babat mundur. Woi. Boleh juga kuda-kuda. Boleh. Udah beli apaan? Jalan-jalan ke bebelan, pulangnya nyasar ke gua. Lu ngeliat gua aja udah gemeteran, apalagi mau ngelawan gua. Lu gua, lu jangan mampus. Boleh juga, ayo jangan banyak bacot. Keluar lu. Salah ngaku kayaknya begini tadi nih. Bagus salah ngaku. Muka lu jelek. Salah ngaku nih kayaknya nih. Masa gua kalah mulu dari tadi? Nggak ada menang kebisan. Eh, gua masih belum kalah. Masih kuat berarti lu. Lagi kuat tuh. Masih kuat. Ayo. Ya kalah lagi aja. Salah ngaku nih, salah ngaku nih. Jalan, brak. Ayo, kamu lagi. Sama, sama. Udah. Ayo, udah. Nih, lu lihat. Nih, kita paling yang gede lo, Bang. Nih, kalian di rumah pakai. Kita masuk, Bang, yang gede-gede, Bang. Mau kata-kata sama gua? Kagak bisa. Gua orang kampung, rata-rata orang kampung turun, Bang. Lah, bodo amat. Alisin gua. Lu hitemin lagi aja gua kagak takut. Mas tahu, bang. Tiga, 3-0. Ya, jagoan kalah dulu, men. Jagoan kalah dulu. Bang Yani ini kita kalah dulu, ambil lagi, gua kalah dulu lagi. Aku masuk apa nih? Wah, ada tuh. Dia mah tukang Ambon, rumahnya bener-bener diganti. Ada lagi, ada lagi. Wah, nih, goreng. Artis Korea, ganteng banget. Jago lu suruh melek dulu itu jadi dulu lu. Kasih tahu, Cid. Boleh juga bang makan lu. Jangan marah lu. Bisa kawinin kok gua. Gua rumah. Oke, juga gini. Udah kagak dalam pintu lu kemarin. Jagain bolu. Oke. Ya, dikawinin gua. Orang dipukul. Nah, kalau benar-benar dipukul nggak jadi hajat. Kawan, habisin. Mana lagi jawara lu? Ini lah gua sebelum gua. Ada gua cepet. Tenang, tenang aja Dut. Kemarin. Hargailah, ayo lo Dut. Ayo Dut. Ah, gua juga udah ada kartu kuning semuanya. Bagaimana bang, jagoan abang udah tumbang semua, boleh saya masuk? Eh bang, tapi masih ada lagi bang. Buset, banyak bersyaratnya dah Eh bang. bang, tukang sumbutan dagangnya malam, dagangnya muter ke pasar Kranji. Lanjut. Jagoan abang jangan cuma pada jago berantem, tapi saya pengen denger jagoan abang aja. Oh jadi pengen dengerin jago saya ngaji? Lah ngaji. Bang, kalau dagangnya muter ke pasar Kranji, tolong panggilin saya yang bayarin. Kalau pengen dengerin saya ngaji, nih ayat tolong abang dengerin. Eh doi, ngaji doi. Doi, apa dulu? اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زينك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم وترجمان ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده الشرف يا رب، زده الشرف يا رب، زده الشرف يا رب، وكرم ومجد وعظيما ورفعة ومحبة وبرا عن ذوي الفخر الجميل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن باقية الصحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. Abang dengar barusan? Belajar sama saya bang ya? Oh belajar sama abang? Biar kantor berdua tadi beresnya. Saya belajar abang Iqra 1, abang kagak bisa. Bagaimana bang? Semua yang saran abang sebutin udah saya laksanain. Masih lagi nggak? Kalau Bang. tidak saya pulang, dia pulang bang sama. Emang apa? Apa bang? Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga kuning itu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, mantu yang begini yang aneh harapin. Kawin.